supplier warranty, flexible credit options. Siko yani vei Courts nikua. Hisense, more than a Rogoca na italanoa ni dua na sere vou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na Sere Vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia eda veikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni dau vata tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda porokaramu taleitaki qo, dua na maki vakalevu ena veibogi, na porokaramu ni Rogo Sere Vou. Da vakavinavinaka tiko kina ki na kabani qo na Bounty, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Rawa ni mai voqa voutaki tale vei keda na e dua tale na noda sere vou. Tekivu na macawa, e macawa vou ni veiqaravi, tekivu vata tale tu ga na veisere vou eso eda na mai bulagoci tu kina na lewe ni vanua. Da vakavinavinaka tale tu ga yani vei kemuni na sema toka mai na 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM, 92.6 FM. Veivanua duidui ena veiyasai Viti ni sema toka mai kina ena Salika Kaburaki na Viti FM, sa vakabula tiko yani. Vaka kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page, ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta noda porokaramu oqo ni sere vou. Ena veidredre duidui eso, okay, da veitalanoataka mada na veidredre duidui eso era lako curuma tu o ira na noda veimatasere. Veidredre duidui eso era dau lako curuma o ya na gauna me ra dau, kila sa yacova e dua na stage, sa rawa ni sureti na matasere. Dredre era dau lako curuma o ya na, o ira ga na loma ga ni vuvale se o ira ga na kena weka. Ena vuku ni ra kau ga mai, ra gole ga mai, e rawa ni dau mai qiriqiri tu mada ke, na gauna ke lai caka ni kina qiriqiri. Oti ga era sega ni bau nanumi ena nodra ilesulesu vale, ilesulesu tale ki vale. So na gauna era lai lagasere tu yani, era lai veivakamarautaki ena so na itikotiko, so na lewe ga ni nodra vuvale se na veiwekani. Ka qai sega ni ra bau nanumi me bau tu mada ga me ra voli tu dua kedra tavako. Na nodra ilakolako yani, lakolako lesu mai. Oya na veidredre era dau lako curuma na veimatasere. So na gauna, so na matasere sa oti mada ga na lagasere, kevaka sa qai tiko tauyavu tiko na matasere, era dau bole me ra dau taubale mai na vanua era gole kina, me ra gole tale mai na vanua era tiko kina. Dau vakananuma sara tiko na matasere ka qai mai laveta cake sara na ivakatagedegede ni matasere qo na Leba. Leba Buyau e Loma i Nasau. Eratou na cauravou ka ratou qai mai lagasere tiko kina. Ena gauna eratou qai mai kacivi me ratou mai lewena na Leba Buyau e Loma i Nasau. O ratou na cauravou qo ratou sureti wavoki tu ga ena veitikotiko qori se na veivalevale qori mai Davuilevu. Me ratou lai vakatara ga ena veivanua ni gunu yaqona. Sa koso sara tu ga ena isau ni lagasere ratou, o ratou saumi tu kina vei ira na veiwekani. Ia, ena gauna ratou qai mai lewena kina na matasere qo na Leba, dau sega ni mataboko na Kalou ena nona raica tiko mai na veika era dau lako curuma o ira era dau vakadodonutaka na veidredre era dau sotava, e. Ia, yacova mai na gauna oqo, o ratou sa cakacaka vinaka, ratou sa rawati iratou vinaka tu na cauravou oqo. Ena vuku ga ni vosota, eratou a vosota voli mai ena vica na gauna. Kau a vakadinadinataka ena dua na gauna ya, eratou sa mai rawati iratou vinaka tu ena gauna oqo. Ia, na noda sere vou, sa da na takoso ena vuku ni noda sere vou ena bogi nidai, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Bounty Premium Rum. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi nidai, rawa ni mai voqa voutaki tale kina vei keda e dua na sere ena bogi nidai. Qo na nodratou sere na Mudre ni Cagi kei Nasiriva. Dau kunekune dredre. Kunekune dredre ga na yaloka ni dilio. Na sere vou, veitokoni kina na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Oya na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na noda maroroya ni lala na Mudre ni Cagi kei na Sirivaki, o taleitaka na sere ya. Nanuma tiko mo na subscribe ena nodratou YouTube channel. Vaqara kina na yaca ni sere qo na Dau Kunekunei Dredre. Ena bogi edaidai. Ena matasere eso era na mai tavoci tiko ena noda sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Era sa tekivu kauwai mai. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu ki na kabani qo na Bounty ena vuku ni nona veitokoni vinaka. Era sa kidava na matasere na vuku ni qo na vatavata ka na dau voqa voutaki tu kina na nodra sere. Me rawa ni kila na lewe ni vanua na kamikamica ni sere era bulia kei na kena rogorogo vinaka, e. Ia, au vakabula tiko ga yani qori ki vei Suliano Vuabale Mills, bula vinaka tau. Vaka kina vei noqu mataqali qori o Elesi Tinai Tukana. Bula vinaka. E sa vakanuinui vinaka tu yani qori, loloma tale tu ga ni Hawaii. Vei kemuni ena bogi vinaka edaidai. Vaka kina vei Nanise Maramausa, e. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina. Vei iratou na gone, macawa tiko ni veitarogi tiko qo vei ira kece na gone ena Navurevure Primary School, dou sa nanumi tiko yani ena bogi edaidai. Robert Tuvuki, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Benjamin Tuvuki kei Vaseva Tuvuki ena bogi edaidai. Emi Adi mai Savu, loloma tu yani Yulara mai Aussie, dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Vaka kina vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali, ma sema tu mai qori mai Christchurch, mai New Zealand, vaka kina vei Tevita Musudole, malo vakalevu, a sema tu mai turaga Yanu. Ena bogi edaidai, vaka kina vei Cegu Te, ni bula vinaka Ratu Boso, nanumi yani kina qori matuvale na Cegu i Cake, ena Lot 30 Ogo Place, e Valelevu, ni sema tu mai kina ena bogi edaidai. Vaka kina vei Vili Tati Qumu Vutia, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Kena qo me nomuni. Dua tale ga na kena ka makawa, ia e vaka music toka o koya. E bula vinaka Ratu Tau Viliame Kaseti. Mai Navaca mai Taveuni, sema tu mai kina. Ai sema tu vou. Ni bula vinaka mai, nanumi yani kina vei Wesley kei Amelia. Vaka kina Imelda e Naodamu Labasa. Ratou tale ga na staff ni Tagimoucia Restaurant, Alnieta kei Atia. Dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Kena qo me nomuni. Au reki ni Ia, vakatamani tale tiko na noda veivakabulataki, Mere ga Burgess, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Seveti Titiua vata kei Paula Labalaba mai Kadavu mai Mua, ni dou bula vinaka. Vilimone Naicavu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Au vakabula tale tu ga yani qori ki vei Sensi Toroca, cola vina, cola vina naita. Vaka kina vei Sisilia, Lidia Babakabau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei kece sara na gone ni kindergarten ena Kodu Mudu Primary School. Ena bogi vinaka nikua, dou sa nanumi tiko yani vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei ena nodra macawa tiko ni macawa ni veitarogi qo, e vakanuinui vinaka vei iratou na itubutubu kei ira kece sara na lewe ni koro e Mudu, Korolo mai Viti. Sema tale tiko ga mai na bogi nikua, Divavi Senia Sikula Navuku, ni bula vinaka, e. Isa. Mere lailai radrodro. Dina sara, dina sara. O keda ga na donumaka mai na sere qo eda na kila vinaka tiko. E Finau, bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou mai Nasau. Kei ira mai Rakiraki, Naivuvuni. Isa, dou sa nanumi tiko ena bogi nikua. Ifereimi Naivota, ni bula vinaka, me nanumi yani Sosego na vakayacori toka ga qori. Na bolabola ga qori mai Narikoso, Ono, Kadavu. Dou sa nanumi tiko yani. Meliki Waqawai, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka tau. Wailevu mai Labasa, dou bula vinaka. Ioane mai Qereqere, ni bula vinaka. Isa. Nanumi tale tu ga yani kina qori vei Joana, Seilasa kei Ana mai Western, dou sema tu mai kina ena bogi nidai. Lela Loani Ceva, bogi, ni bula vinaka. Bula vinaka taciqu, me qai nanumi yani kina itikotiko ni matanitu ena Dorolou. E sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi nikua, loloma levu tale tu ga yani. Isa, vua na marama na tavalequ, vua na tavalequ vinaka qori ena bogi nikua. Jay Verabale, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Epeli Seru Junior, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Ioane mai Qereqere, totoka vinaka mai tau, na vakanuinui vinaka tiko mai. Marika Tuinaceva, me nanumi yani kina PWD Labasa, team ni veiqaravi e Waiyavu, Taveuni, vei Meli, Skeli, Misdo, Tumeli, vaka kina Saula, Roko, Buli kei Ayus, night driver. Veinanumi tiko ga yani Marika Tuinaceva mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Ei, bula vinaka tu i Cuku. Ei, Laisani. Bula vinaka, loloma tu yani vei kemudou vakaveitamani. Levani Nawaqavou, cola vinaka, me nanumi yani kina timi ni Eteni, Ruku ni Rara Rugby Club. Dou sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Seta Dausiga, bula vinaka tau, mai Vuniwi, Nailawa, mai Labasa, e dou bula vinaka. Ei, subscribe ga o iko, Laisani. Rasala Seru, dou bula vinaka mai Navalou, Nabadua, Edra. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Finau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei iratou mai Nasau kei ira mai Rakiraki, Navuvuni. Dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Vakabula tale tu ga yani ena bogi nikua ki vei TN Lobua, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na Bua family qori ena Lot 37 Loma, Vatukoula, ena bogi nidai. Sa nanumi tiko yani Laisani ena bogi nidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na baci Teca tu qori dua na vanua. Usaia Bilo, bula vinaka. Sa loloma tu yani vei kemudrau, Tuicuku LB Laisani ena bogi nikua. Severo Nacou, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori na yadra bogi tiko ga qori ena FNU Bar. Sunil Chan, Abdul Sataj, veinanumi tiko ga yani qori Severo Nacou ena bogi nikua. Tuisawau Aseri, ni bula vinaka, sema tiko ga mai ANZ Backups, Kalabu ena bogi nikua. Vaka kina vei Tuicuku Laisani, bula vinaka, me nanumi yani kina. Sa loloma tu yani vei kemudrau vata kei Bill, e. Adi Tinai Seta Naisake, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na vuvale nei Vilia Menaisa. Isa, dou sa mai delai tokatoka qori mai Kalabu ena bogi nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani. Adi Tinai Seta Naisake, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vaka kina vei Sera Bogidrau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Uca Place la qori mai Makoi. Sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nidai. Vaka kina vei Ioane Maiqereqere, Wananavu. Isa. Sa loloma bibi tu yani, vaka kina Kavirieli Ratu, ni bula vinaka. Sinaca Lele Tu Isau, ni bula vinaka. Me nanumi tiko yani kina qori ira na under 13 kei na under 14 CMF, nodra vakavakarau tiko ga na qito Siga Rua ena macawa oqo, vakabibi vei Silio Buluirua. Vakanuinui vinaka tu yani Silio ena bogi nidai. Loloma levu tu yani ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Rupeni Diani, dou bula vinaka, sema sara tiko mai Korotolu, Moce ena Yatu Lau. Nanumi tu yani kina Taniela Tokosaya, Jone Taubalisaya, vaka kina vei Paula Daunivosa, Sokomeli Tuitaru, vakabibi ga vei Tui Viti. Malo, e. Sunil Chan, bula vinaka mai tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni veiqaravi. Den Vatani, bula vinaka mai tau. Tima Ravouvou, ni bula vinaka mai, me nanumi yani kina Bucabuca ga qori, Marawa, Tailevu. Matavuvale ga na Tui Nasavusavu, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nidai, e. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Trizzy Trizz. Dou bula vinaka, me nanumi yani na sere tarava qori vei Elena Bitu Naunaivua. Vaka kina Riata, vaka kina vei Saturu, vakabibi ga vei Losana mai Cobalt Avenue e Waila, dou sa nanumi tu yani. Qulavo Icologali. Mataqali e Victoria Ararata, squad i Navari. Meli Mata, Meli, Mela kei Lavo, dou bula vinaka. Kei Lau, bula vinaka. Mai Saru, mai Lautoka qori. Dou sema tu mai kina ena bogi nikua. Kele ni Domo, ni bula vinaka mai Nadi Back Road. Tokalau Mere, dou bula vinaka mai Palm Island. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi nidai. Taniela Kona, me nanumi yani o Eto, Mako, Den, i Malevani. Draiva ni basi ga qori. Basi, e? Ana Seini Meke Vakatoga, ni bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Isa, bula vinaka tavalequ, me qai nanumi ga yani kina vei Karua, vakabibi vei kemuni ena bogi nidai, vaka kina vei iratou na gone. Tima Ravouvou, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Koro mai Delasi, Tailevu, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena veivuvale yadudua kece sara, e. Sesevu Talebula, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Lusiane Raica, digitaki tu i Samoa, vaka kina vei Talatoka vata kei Meli, dau cakacaka qori ga o Tokalau, qori ga i Tokalau, Kabara, dou sa nanumi tiko yani ena bogi nikua. Sera Luba, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali, nanumi tiko yani kina qori vei kemudou ga na Zumba team, vei Rudy, Paula, Jena, Milton, Piare, vaka kina vei Barbara, kei kemuni, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni mai Mangawai, Wellsford, mai Niusiladi. Dou sa nanumi tu yani kina Sera ena bogi nidai, e. Vaka kina vei tamai Sai Jackson, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani weka, me nanumi yani kina Matiwai family. Ia Tacirua kei na Tauribau family i Cunningham. Sega ni guilecavi kina vanua qori mai Penrith, mai New South Wales, dou sema tu mai kina. Vadau Meke, ni bula vinaka, vakarorogo toka mai qori. Sukanaivalu Road qori mai Nabua, Senaca Lele Tui Isau, sa vakanuinui vinaka tale tu yani, nanumi tale tu yani vei Gauna Vou Buluiruarua. Sema tiko mai Kadavu ena veiyakavi, ena nona dau vakarautaka tiko mai na vakayakavi me biu ena Viti FM Facebook page. Ceva Enitai, dou bula vinaka mai Cook Islands, sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. I Asenaca Lele Tui Isau, sa mani yacai Gauna Vou tu ya me o sa o nau gauna. Ia, Simone Raleba, ni bula vinaka, bula vinaka, sema tu mai qori mai Nameka, Vugalei mai Tailevu, vakabula tale tu yani vei Basilio Cakaunivalu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori ira lewe ni koro e Luvu, Navuaka, Dawasamu, Tailevu, dou sa bula vinaka, e. Adi Tinai Seta Naisake, ni bula vinaka, nanumi ga yani kina qori na vugamuni o Viliame Naisake, Sikelia Nakoivalu, vaka kina vei tukana Solomone kei na watidratou o Setaita, Waibuta, dou bula vinaka. Kai Kaverieli Ratu, ni bula vina, cola vina. Me nanumi yani kina qori, vuvale ni tamai Jose Tovata, ma koi vakarorogo tiko ga yani ena bogi nikua. Kamineli Nivoi, dou bula vina mai Nadakeke Estate, Dreketi, Macuata, Sinate na Vunisaravi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai mai na nomuni sema tiko mai qori mai Kinoya ena gauna vinaka qo. Tris, Tris, dou bula vina, me nanumi yani kina qori, mani mai dua na bilo, isa, mai Cobalt Avenue mai Waila. Woo, sa mani yawa ga i Tris, Tris, ena bogi nikua. A loloma bibi tu yani, e. Vilisi Vakacegu, ni bula vina mai Gold Coast, mai Australia. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakakina vei Joel Israel. Ni bula vina, me nanumi yani kina na tabana ni Bokabuka e Viti raraba, 21 na siteseni na yadra bogi me suka ena 9 ena mataka nikua, e 21 na siteseni. Tania Lakona, dou bula vina, e makoi ga qo, oi, Sivu a Raisi, oi, awe. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Vakakina Tima Ravouvou, me nanumi yani kina qori vei koya na nomu daulomani, Maika Tui Nasavusavu. Sema tale tu ga mai ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Meliki Waqawai. Dou bula, me nanumi yani kina o ratou na veitamani vakarorogo sara tu mai qori mai Gold Coast, Australia, vuvale ga na Rakusa Junior Family. Dou bula vinaka. Remesio Bai Cokocoko, ni bula vinaka. Amelia Vax, ni bula vinaka, bula vinaka Yasa. A vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Jane Suliano, bula vinaka, bula vinaka, veinanumi tu ga na matavuvale na Jione. Ena vakakina na matavuvale na Suliano. Dou sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani, vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Bouwaqa, mai Vatulele vua na Tui Bouwaqa kei na nona vuvale. Oi, sa lai radini a Tui Bouwaqa tale o iko Laisani. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi mai sena qori. Vakakina vei the fat lady that sings. Oi, dou yadra, dou yadra vinaka, yadra vinaka. Mary Vakasere, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. O ira na lewe ni yavusa Nabutubutu. Na vakasali ena vuku ni veiqaravi vinaka vakayacori tiko ena siga nikua. E cava tale tu ga kina na noda sere vou. Program sere vou, qai nanuma tiko mai na vakatataro ena biu. Sauma mai na taro me rawa ni nomu na hamper e vakarautaka na kabani qo na Bounty ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tiko mai yani na postaki tale tiko yani e dua na gauna lekaleka mai oqo. Namaka tale ga mai na yavu ni botiboti ena vuku ni noda italanoa lasa. Vaka kina vakabula tale tu yani na Bure e Valu, ni bula vinaka, me nanumi yani na yadra bogi tiko ga qori.